Ӕрыдоны ӕргъай кӕсаджы завод кусын райдыдта 1987 азы. Архайы паддзахадон домӕнтӕм гӕсгӕ. Йӕ кусджыты нымӕц у 35 адӕймаджы. Сӕ сӕйраг хӕс иу у – азмӕ 300 000 кӕсаджы ӕрдзон донуӕттӕм ауадзын. Уыимӕ, куыд Цӕгат Ирыстоны, афтӕ ӕндӕр регионты дӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, Хъаспийы денджызмӕ бахӕццӕ вӕййы кӕсагӕн йе мбис, иннӕ хай та ауадзынц Ӕрыдоны донмӕ, Урухмӕ ӕмӕ ма ӕндӕр цӕугӕдӕттӕм дӕр. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ӕргъай кӕсӕгты куыст кӕнынӕн ис ӕппӕтӕй хуыздӕр уавӕртӕ. Кӕсӕгты авдӕнты тыххӕй ныр алцыдӕр зоны нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Махӕн уал ӕй радзырдта, ныр та уал сымах рад. Ацы цехмӕ лӕппын кӕсӕгтӕ бахауынц сӕ уӕз иу граммы онг куы схӕццӕ вӕййы, уӕд. Уый агъоммӕ уал еугӕф сӕвӕрынц инкубаторты. Уым сӕ фӕдарынц дыууын иу суткӕйы, уый фӕстӕ сӕ раивынц сӕрмагонд ваннӕтӕм. Алы ваннӕ дӕр байдзаг кӕнынц артезианаг дондзӕуӕнӕй. Цехы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй лӕппын кӕсӕгтӕм хъӕуы лӕмбынӕгӕй кӕсын. Бонмӕ цалдӕр хатты сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй ваннӕтӕ ссыгъдӕг кӕнынц. Мы их кормим, собираем отход. Райсомӕй нӕ куыст фыццаджыдӕр райдайы лӕппын кӕсӕгтӕн хӕрын кӕнынӕй. Ис сын сӕрмагонд холы. Бонмӕ сын ӕй цыппар хатты дӕттын хъӕуы. Бонцухӕй та сын сӕ ваннӕты дон ивӕм, цӕмӕй ӕппынӕдзух рӕсуг уа. Ваннӕтӕн сӕхи дӕр сыгъдӕг дарӕм. Алы ран дӕр дзы ис ӕртӕ-цыппар килойы лӕппынтӕ. Инкубацион цехы сӕм фӕзилынц, цалынмӕ ӕртӕ-фондз граммы онг не схӕццӕ вӕййы сӕ уӕз, уӕдмӕ. Дарддӕр сӕ раивынц гом арвы бын къанӕуттӕм. Ам дӕр сӕм хъӕуы уӕлдай цӕстдард. Хъуамӕ иу къанауы 40-60 килойӕ фылдӕр кӕсаг ма уа. Арӕх ма сӕ сӕ асмӕ гӕсгӕ радих кӕнынц, науӕд кӕрӕдзийы хӕрын райдайынц. Стӕй уӕд бирӕ куы уой иу къанауы, уӕд рӕзгӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кӕнынц. Ай садоктӕ фӕхонын. Ам сыстыр вӕййынц. Уже иу 15 грамм куы вӕййынц, уӕд сӕ дарддӕр ӕндӕр канавӕтӕм ахӕссӕм, стырдӕр канавӕтӕм, фалдӕр сты уыдон. Ну, дарддӕр та уже куыд фӕстырдӕр вӕййынц, уӕд сӕ ауадзӕм. Ӕмӕ дзы иннӕты та ныууадзӕм маточный стадӕн. Мадӕл кӕсӕгты къорд ныууадзынц, цӕмӕй дарддӕр сӕ бон еугӕф калын уа. Ацы завод кусын райдыдта 1987 азы. Уӕдӕй абонмӕ йӕ сӕйраг хӕс у хъаспийаг ӕргъайы нымӕц ӕрдзы фылдӕр кӕнын. Куыстуат ӕххӕст кӕны паддзахадон хӕслӕвӕрд, йӕ фӕллойгӕнджыты нымӕц у 35. 2018 азы онг завод йӕ кӕсӕгтӕ уагъта Цӕгат Ирыстоны донуӕттӕм. Ныр сӕ паддзахадон хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уадзын райдыдтой Кӕсӕг-Балхъары. Сезон начинается в ноябре месяце, в начале месяца. Нӕ куысты сӕйраг хай баххӕст кӕнӕм ноябрӕй мартъийы онг. Еугӕф райсын, инкубатор йӕ сывӕрын ӕмӕ йӕ ӕмбӕлгӕ асы онг сырӕзын кӕнын. Цӕмӕй кӕсаг дыууын граммы онг сырӕза, уымӕн бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Стӕй лӕмбынӕг зылд цух хъуамӕ ма уой. Кӕддӕриддӕр нӕм вӕййы дыууӕ фӕлтӕры. Январы нӕ паддзахадон хӕслӕвӕрд сыххӕст кодтам, фӕлӕ ма нӕм 2020 азы бӕрц сыххӕст кӕнынӕн дӕр еугӕф баззад. Завод йӕ куыст ӕххӕст кӕны, фӕлӕ йӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ агъуыстытӕ сты базилинаг. Ӕппынӕдзух донӕй дзаг кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ арӕх цалцӕг кӕнын хъӕуы. Адӕм сӕ хӕстӕм бӕрнон цӕстӕй кӕсынц. Ӕвӕццӕгӕн, се нтыстытӕ уаиккой ноджы ахадгӕдӕр, сӕ уавӕртӕ сӕ куы нӕ тыхсын кӕниккой, уӕд. Ныр уал сӕ хъӕуы сӕхи тыхтӕй архайын. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.